tuang aniu hu khou lu rui suan kei kum tei aniu meic guay ni chu the. Kumna mi tuang lu hei nking keimei ganv khou akhang swna ni ramhmei tei taw zaucna bammei nunc guay ni, mi hei nang tuang atuang panty khou kachangc kalingmei swna patpui ganv khou, aniu hei ni sei mi tuang panty twna ganv panguh tuang, mpangmei twna ganv panguh tuang panty khou aniu lungc towmei ganv khou, aniu hei mpeyna zaengsimei zakmei, ning ngam makmei sw puni ning e ni twmei alungning khou feel sw e. Nangniw zaucna bammei nunc guay ni kumna khwan e ni ning e. Tiki thowkumhmei tu mi tu video de, mi tu lu de tw bammei tu thay mak khe. Nang lungning alungning khou tii ndi bammei tu thay mak khe. Tiki zauclou lana as, chamdanv thaymei twna ganv panguh the neihlana now suan tak tu, now suan ngai khou gut kanmei tei zaucloumei ganv khou mpeyna mei lungning khou neihlamei. Tiki mpangmei ganv panguh ruina now suan tuang ngai khou gut kazauh ngam mak lana kaniw guay ta kaikham bang bilou tina, han dat kanmei tuang panty khou lungcmei ganv khou atuang panty khou ni aseimei tei lungc towmei ganv khou takumh puni ding chu ni twna akhang swna tu mpeyna feel sw e. Nangniw khatni mi tei kumna khwan e ni ning e. Kumna zaeng khou aseimei kiu aniu mpangmei twna ganv panguh tei kumh mak khou tw e thei thu, asei Bam Jisu Khrista rui mi tuang passage khou dincloumei thu nang chamdanvna nang tuang Bumaengh tuang panty tei kaling than lana nang lungc bam o twmei tuang parable hei saloumei tuang the. Kumna zaeng khou asei mi tuang passage hei asei Matthew chapter 25 verses 1 to 13, ramhmei si 24 tuang passage hei aniu pa bammei ganv khou, mi hei tabui khang cho twmei ganv khou, Jisu Khrista ruina guang dat pi nungc kiu, mi tuang mbaanv kandih khou hei kalang kanei khang khaklang puni e. Rapture ganv khou ta ni e. Hei tang khou second coming of Christ guang datmei ganv khou ni mi tuang mbaanv kandih khou kang nei, tingkauh tatmei, meic kuam tatmei, mi kanei hei khaklang puni e twmei mi tuang parable swna, mi tuang latgiam rui dincloumei tuang the. Mi tuang twna ganv ruh ruina sei kabam bai baina tat kanmei kum, ganv panguh kang khat kang nei tei pat kanmei kumna, aniu tuang panty khou rui nang chamdanv thay mak ge thei, mi hei nang lungc tow puni e twna saloumei tuang passage the. Kumna mi tuang passage hei different interpretation, bai baina scholar azuh ruina, commentator azuh ruina mi hanlou bam nuh e. Tiki Bible base swmei kalingmei thu, parable khou kalingmei thu tabui cho tw thei, Jisu Khrista rui kahymdaihna kei dat pi nungc kiu, ringcna bammei maansei, samei tu Jewsmei nunc, Israelmei nunc, Bumaengh tuang panty khou lungc bammei ta ramhmei, ringcna bammei lungc bammei nunc guay ti hei latzan sw nimei tuang passage the mi hei. Nangniw guay ta latzan sw puni e. Millennium gu nimei, gu lak nimei, ziu le lauziu tuang khaklangmei tuang latzan tei mi hei sw puni e twmei tuang passage e. Mi kiu tabui khou rui thayna tw e thei sei taw kabangc khou Matthew chapter 24 tuang verse 3 le, verse 14, verse 27, verse 30, 39, 44, 51. Mi tuang passage guay khou ruina mi hei Jewsmei nunc, ringcna bammei nunc guay ta mi hei latzan sw nimei tuang passage e twmei tuang Bible verse guay khou rui aniu how e ti tuang e. Kumna mi ganv khou kiu ziu le lauziu, sheep and goat judgment, mi hei latzan sw puni the. Matthew 25 tuang 31 khou rui 46 khou zauc kei the, khou tei nai the. Kumna Israelmei nunc guay ta as a nation, kandihmei maansei nunc guay ta latzan sw puni e twmei hei Ezekiel 20 tuang 33 le 44 khou ta pa kei the, 44 nganv tei khou tei nai puni. Kumna Zakaria 13 tuang 1 khou tei ni zauc e the. Mi hei Jisu Khrista ruina ringcna bammei Israelmei nunc guay ta latzan sw nimei tuang lam tei aniu mi khou how pun the. Ziu le lauziu khaklangmei tuang latzan kiu khou tei nai e ti tuang e. Nowpouc pu guangmei nunc guay ta twna ganv ruh rui chamdanv bammei tei Israelmei nunc guay tei ni mi tei parable swna sa kidaloumei tuang laa kang e ti tuang e. Mi hei marriage tuang lam khou tabui salou bam tuang cho twmei ganv khou marriage custom in Jesus time, Jisu Khrista rui lungc bammei ganv khou kaniw tuang marriage custom hei mi ganv khou tei wedding hei nowpouc pu ruina nowpeipui kai thangc tei tat lana ngai lana kata tabui tuang sw nimei nowpeipui kai khou sw nimei tuang taanv guay tu swluai lana nowpouc pu ruina meic guayna ta nduang lana luan guang puni e twna sa e. Mi tei zing bam nuh e, gaanc bam nuh e. Pung azuh sw thay di ngam mak khe, nowpeipui kai thangc ruina nowpouc pu ruina luai lana guang nimei tei. Kumna mi kakai thangc nzuan guang lana kakai nowpouc pu kai tangc rap twmei ganv khou now suan tuang tak tu tei khou tei tu e twna sa e, tu puni e twna sa e. Kumna zaeng khou sei Bam Jisu Khrista ruina lwmloumei nunc guay ta rapture sw ku lana marriage of the Lamb, hei tang khou judgment seat of Christ, Khrista tuang latzan bam pang suan zanmei le lauziu nac now suanmei tei tingkauh thangc sw lana sei second coming of Christ, Khrista rui mi tuang mbaanv kandih tingkum 1000 lung khang kei datmei ganv khou Jewsmei nunc, Israelmei nunc, Jisu Khrista ta laalou makmei maansei guay ta sei mi tuang latzan swmei tuang ganv the ti tuang e. Tribulation tingkum 7 mi dak khou tei Jewsmei ganv sak lunghlaimei nai puni. Kum tina second coming of Christ kei datmei ganv khou thu Jewsmei, Israelmei nunc guay hei ni mi tuang millennium khou tei ganv sak gut puni. Kumna gutmei nunc guay tei mi tuang marriage supper, now suan tuang tak tu tei mi tuang mbaanv kandih khou aniu meic guayna Mi tei ni kaniw invitee swna kaniw ti hei Israelmei nunc guay hei invitee sw puni. Kumna kaniw mi tuang now suan tuang ngai khou tei kaniw ni kazauh puni e twmei hei commentator azuh guay sa bammei tuang passage the. Kumna mi tuang parables, mi tuang latgiam tuang meaning hei tabui cho tw tiki, Jisu Khrista rui guangc swna tingkauh thangc rui lwmloumei nunc le, samei tu katuang church key lana mi tuang kandih khou hei millennium kingdom, tingkum 1000 guangc tuna lungc nimei tuang passage khou tei mi hei hyloumei tuang latkaeng e ti tuang e. Kum zaeng khou rui sei baihmei tuang duan guay tei thu aniu ganlou tho. Mi hei Israelmei khang na de, Jewsmei khang na de twmei tei ramh e. Kummei tei aniu hei ni sei Poubauhmei Jisu Khrista aniu ta laa khang rapture guangmei ganv khou hei nang ai sei aniu Jisu Khrista ta ariu ngam puni de. Twna ganv 10 tuang ding khou ganv panguh rui na pangmei swloumei zaeng khou rui, chamdanv thay makmei sw timei zaeng khou rui, nowpouc pu ta ariu ngam kan makmei kum, aniu guay ni sei chamdanv ta nunc bam mak ge thei mi tuang rapture khou aniu ta ni left out ganlou du puni ni. Twna ganv 10 tei ni kaniw lungning khou thu ai nowpouc pu ta ai ariu pun de twmei kaniw lung gayna guang e. Kummei tiki kaganv panguh tuang thaumei tei thu kaniw thaumei tei thau dui hei lou padiklou mak tuang, lou padiklou sini kaniw extra phung mak tuang. Kaniw nowpouc pu ta ariu ngam kan mak ge twna sa e. Aniu ni sei zaucna bammei nunc nang ai Christian swna swn ai ni tingkauh ku puni, rapture ta puni nang lung gay bammei tei nang tuang thaumei khou thau dui nai de. Aniu mei tei kabah thayna kakhatlou khang nai e ti tuang e. Kum zaeng khou mi guay tei sei aniu pat makpui khou aniu mi chamdanv thay khang kage nai e. Nang ni chamdanv bam khang, sei Poubauhmei Jisu Khrista rui Jewsmei tuang panty khou rui, Israelmei tuang panty khou rui, aniu khang mi tuang passage khou rui para gaymei laatow khang nai e ti tuang e. Chamdanv mak ge tei thu, zakmei, zausimei, twna ganv panguh rui ariu kanmei kum nangniw guay ni ariu puni de. Mi hei aniu khang mi para gaymei tiiloumei tuang the. Matthew 25 tuang 4 khou zauc tiu. Tiki ningtingmei nunc tei thu kaniw tuang thaumei khang tei thau han khou thau sin tat the twna sa e. Thau han khou, thaumei khou naimei tei ramei thau han khou thau sin tat re. Chamdanv thaymei nunc nowpouc pu guang nimei zing bam nuh e, ganv bam nuh e, guang nian bam nuh e, guang zai bam nuh e. Aniu prepare sw ni de, chamdanv ni de na ganv panguh tei thu thau han baihmei phung e twna sa e. Tiki ganv panguh tei thu kaniw thaumei khou naimei tei na di the twna sa e. Kaniw khang baihmei mak khe. Nowpouc pu tuang khwan, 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 khwan bammei ta khou rui kaniw khou nai bammei tuang thau guay tei dan thip ngam the. Kummei ganv khou kaniw ntaw kum kan tha. Kaniw how du mak khou rui, kaniw hym pangmei sw khou rui, kaniw chamdanv thay makmei sw khou rui, nowpouc pu thu guang zai puni tha, kaniw tuang thaumei thu dan mut tha. Nowpouc pu thu guang mak gay. Kumna kaniw thaumei tei amit kei khang sw timei zaeng khou kaniw baih thangc ta lana thau zuanmei tuang bam thangc liu tat kan the twna sa e. Liu tat kanmei thei thangc hei nowpouc pu tei guang ra. Nowpouc pu ta kaniw ariu tow ngam mak khe. Kaniw lungning khou thu nowpouc pu ta ariu ni the chamdanvna kamei hei, mata khat thu dungc sui khang bam tuang. Kaniw thaumei tei mit keimei, mit keimei, nowpouc pu guang mak khou rui amit kan, kani tina kaniw guay thau baih thangc liu tat kan thei thangc rui nowpouc pu tei guang kan e twmei aniu mei tuang Bible tuang passage khou pa tat tana bammei nunc guay the. Kum zaeng khou Jisu guang nimei ganv khou aniu kaganv kathuicna khou aniu chamdanv bam khang nai the twmei mi tuang passage khou aniu khang para gaymei laatowmei tuang e. Kumna kaniw tei thau liuna guang dat the. Tiki now suanmei tuang ganv tei thu ri the twna sa e. Now suanmei tuang ngai tuang ganv tei thu invitees guay tei guang ngam the, meic guayna guang ngam the, kaikham bang kan the. Now suan tuang kaikham hei Jisu tuang ganv khou meic naina khang ramei invitees kau towloumei nunc guayna mi tuang now suan tuang ngai khang kaniw khang invitees tiilou kanmei maansei guay ni tei guang tang the ni twmei ganv kaikham tei bang kan the twna sa e. Kaniw guang dat the tiki now suanmei ganv tei ri the, kaikham bangna now suan tak tu kahow the. Verse 13 khou pa kei tei how puni. Kaniw liu khang tat kan khou rui na nowpouc pu tei guang the. Kumna chamdanvmei nunc tei thu nowpouc pu ta now suan ngai khou tei, now suan ngai bam khou tei kaniw gut kan the twna sa e. Nowpouc pu le twna ganv panguh tei thu now suan kai khou tei gut kan the, now suan tuang tak tu tu khang. Kumna kaniw khou tei kaikham bang kan the. Verse 10 khou tei, verse 11 khou, katang thangc baihmei twna ganv panguh tei guangna, Kaipouc, Kaipouc, aniu khang kaikham laalou o, twna kaniw guay sa kan e. Thau thu liu towna guang dat the. Kaipouc, Kaipouc, aniu guay khang kaikham laalou tho. Tiki verse 12 khou kum sa bo, Khoutei ai nangniw ta khat sini thay mak ge, twna kamei rui mandawna sa kan the. Verse 13, Hei zaeng rui nangniw nkhwanna bam o, kalam thu nangniw tingmik khatni kaganv tei thay mak ge. Kumna zaeng khou rui nzianmei nunc, mi tuang parables, mi tuang latgiam hei Israelmei nunc khang na ramh e. Tau salou bammei, kadilou bammei hei aniu khang ni e twmei aniu meic guaynamei khou kabah thay khang nai the. Kalam thu, sei aniu chamdanvna bam mak ge thei, aniu tuang bumaengh tuang panty hei aniu swn than lana aniu tuang ringc bammei kaling singmei khou laatowna bam mak ge thei, twna ganv panguh rui nowpouc pu ta ariu khang ariu khang tw lana kaniw tuang thaumei tei danc mut kamei kum, aniu tuang bumaengc tuang panty khou ne, bumaengc tuang panty khou aniu mapung phamei sw mak ge thei, aniu tuang bumaengc tuang thaumei dui tei mak lana, Jisu Khrista guangmei ganv khou aniu ni kata ariu ngam mak puni e twmei mi tuang passage khou aniu meic gayna khang para gaymei nai e. Kumna zaeng khou rui sei hei, nang ai asei Jisu ta ariu khang chamdanvna bam dai. Sei Jisu Khrista rapture guang rap twmei ganv khou taw aniu kata ariu ngam puni dai. Nang tuang panty kheiliak, nang tuang taktuk takzaeng, nang tuang lasa lusuan, nang lungcna bammei sw bammei tuang panty kheiliak guay hei nang biuhmei tuang panty khou lungcna bam dai. Nang tuang panty tuang thaumei dui tei naina bam dai. Asei hei Bible khou zauc e thei, thaumei ti hei thau the tabui tuang sa ki dalou bo. Aniu passage peyna khou how puni. Thau hei Bumaengh Nthanmei e twmei aniu Bible khou peyna proof nai e. Kumna nang tuang panty khou ni Bumaengh Nthanmei rui nang ta convict swlouna Bumaengh Nthanmei lungcloumei tuang panty khou lungc rui aniu kachangc kalingna bam Jisu Khrista ta karingh bam lam nsi singna laatow kamei maansei nunc ta tei katuang thaumei khou thaulou padikmei twna example salou tuang the parable hei. Gaanv panguhmei thu karingh bam lam nsi singna thay makmei meic kai ram ruina ringh bam laatow the twna kamei ni kamuangna ai ni ringh bam laatow the tw bammei nunc the tw tuang the. Gaanv panguh tei mpangmei nunc gaanv panguh tei Bumaengh Nthanmei tuang thau dui kaniw khou thu mak tuang. Tiki meic kai ram thau han, thaumei khou padiklou lana nkhwanna bammei ti tei, ai ni atuang thaumei ni thau nai khwan de na kaniw guay dungcna bammei, chamdanv thay makmei mpangmei nunc guay tuang panty khou mi hei aniu para swna how e ti tuang e. Kum zaeng khou nang asei ai aniu kazanc khatna ringh bam laatowna bammei nunc sw bam khwan ni the tho. Twna gaanv panguh rui zak kamei kum, thau danc mu lana thau lumei kai thangc tatna guang datmei ganv khou kaikham bang thing twna, kaipouc, kaipouc, kaikham laalou o twna kaikham chau bam sini, kaganv ri the twna mbanglou tina, kaniw guay gut khang mpeyna karam the. Kummei tei gut tow ngam makna mikdui keyna zakna han dat kamei kum aniu tuang panty khou ni, Jisu Khrista ruina aniu ti hei laa khang guangmei ganv khou aniu ariu nuhmei tuang panty khou lungclou mak ge thei, nang ni zakmei tuang panty khou, lungniumei tuang panty khou tingsaengzaeng nei nkai kariakmei tuang meic kuam khou aniu tingsaengzaeng tingsaengzaeng lungcna bam puni e. Kummei zaeng khou nzianmei nunc guay, asei nang tuang ringc bam tei kachangc kaling dai. Nang mi kathay chuilou khou nai, nang tuang thaumei khou tei mpangmei nunc guay rui thau nai ni mak ni, padik ni padik ni check swlou mak khou rui, nowpouc pu guangmei hei guang nian rap twmei ganv khou thaumei danc mut lana, kaniw guay han dat dat kan the. Han dat datna kaniw guang dat bam si kaganv ri timei thu mei tei kaniw ta laalou dat ngam mak khe. Aniu hei ni sei rapture guang mak khou, rapture guang ri kani ta nang khang ka ramh tabui tabui tuang sw upai mak khe. Nang khang kaganv mak khe. Sei rapture aniu ta laa khang guang makpui hu khou nang ai aniu tuang panty hei swn than lana, aniu tuang ringc bam hei kachangc kalingmei tuang ringc bam khou nang laatow bam tha. Ntaw ni, nthian ni, niw ni, Jisu Khrista guangpui ganv khou kata suai mak aniu ariu ngam puni dai. Mi tei aniu sei hei confirm sw mak ge thei, nang ning khamhmei nungc twna gaanv panguh, mpangmei twna gaanv panguh ruina kaikham chau nchauna kaniw mikdui key lana han dat kamei kum aniu ni han puni e ti tuang e. Kum zaeng khou nzianmei guay, thau makmei nunc tei thu nowpouc pu ta ariu ngam kam mak ding the, aniu mei guayna how e. Now suan ngai tak tu ni kaniw tu tow ngam kam mak khe. Aniu hei ni tingkauh ni gu ngam ni tu ram the. Aniu khou neihla zaeng gaymei mbaanv thaymei Ravguangc Jisu Khrista le aniu neihlamei tuang dam tei aniu laatow chak ngam tu ram the ti tuang e. Aniu tuang bumaengh tuang panty khou ni, aniu tuang bumaengh tuang thaumei tuang panty tei padik lana aniu tingkauh guang di gutmei nunc sw khou, mi kiu gut khou tu the thu, aniu tuang thaumei tei, aniu tuang bumaengh tuang mei ram tei chuang lana, aniu Poubauhmei Jisu Khrista tuang khwanna bam khwan nai e ti tuang e. Kaganv na guang pu the, aniu ringc bam hei sei kaling lana sei, nang tuang, katuang katuang panty khou kathay lana ai sw bammei hei kachangc kalingmei ai ringc bam laatowmei pu dai. Jisu Khrista rui ata kunloumei tuang panty khou ai lungcna bam dai. Mi hei nang asei study sw lana nang rana kakhan han dat lana kaganv ri mak khou aniu mi sw key mak ge thei, ai lu swan bammei ti thu lu di the. Taw video how bammei twna gaanv ruh tuang ti thu just mei mi khou how gay khang video swlou tuang de. Mi tei ramh e nzianmei nunc. Mi hei howna howna asei nang lungning khou nang ning pat mak ge tu e thei, nang thei thang zaengsimei sw puni. Mi tuang video hei taw lu swan kamei ti thu kamangna de twna chaklou di thu. Mi hei kachangc kalingmei tuang guang puni mi tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina latgiam swna, Jewsmei nunc guay ta, Israelmei nunc guay ta nzianpui zaeng khou rui, aniu ta nzianpui zaeng khou rui, asei mi tuang Bible khou hylou bam tuang e. Kum zaeng khou nzianmei nunc, Matthew 24 tuang 44 khou, kumpui zaeng khou rui nang ni chamdanvna bam o. Meic Nac Mpouh hei nang ruina ning makmei ganv khou guang puni e. Nzianmei nunc, aniu ningtingmei sw khou, aniu mpangmei nunc sw ri khou, Ningtingmei swna aniu tuang bumaengh tuang panty tuang thaumei tei han padiklou lana, kachangc kalingmei tuang ringc bam tei aniu laatowmei nunc swna Jisu Khrista tang khwanna bam khou. Tiki nang tuang ringc bam tei nang muang khou na meic kai ram ruina sw bammei tuang ai ni ringc bam phang tiki nang lay kachuam bam khwan ni the. Twna ganv panguh, mpangmei twna ganv panguh rui zakmei ariu kamei kum, kaikham bang taanc kamei ganv khou guang kamei tuang Khristian tei aniu sw bam puni tuang e. Zaucna bammei guay khou sei kathauna aniu tuang ringc bam hei kathay lana, sei aniu karan karana examine sw lana, nang tuang ringc bam tei kaling ram mak ge tu thu sei nang Ravguangc khou kakut gut dat lana aniu kaling tuang ringc bam tei lana, Jisu Khrista rui aniu ta laa khang guangmei ganv khou neihla zaeng gayna kata ariu lana tingkauh thangc, tingsaengzaeng tingsaengzaeng neihlamei tuang panty khou lungh khang sw kho twmei kariakloumei tuang the. Chuloumei nunc guay na ruina Poubauhmei Jisu Khrista hei asei guang ni, nthuan guang ni, aniu chamdan thaymei nunc swna kata ariu ngammei nunc sw kho twmei guay ni khou kariakloumei tuang the. Zauclouna bammei, swlou bammei guay khou Kaipouc Ravguangc rui mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Amen.